Ассалаумағалейкүм, қазақ елі, қарттары қайырымды әр ақылман. Аңқылдақ аманбысың ағаларым, пейілі жас сәбидей жаңа туған. Бармысың алтын құрсақ жеңгелерім, кем дегенде қайнардай бала туған. Осында да отыр ғой біраз адам, алғысымды айтайын көз атымнан. Халқымнан қайдан ғана айналмаймын, жұлдыздар жана берсін деп отырған. Онсыз да бес күн жалған аз өмірдің, бір күнін бізге қиып ой шіркін. Кеп отырған әр айдым, әр әр айдым, әр айдым, әр айдым. Әншілер шау айтысқа ән әкелді, ақындар өлең жырдан бала келді. Мектепте кілең бестік алуш едім, бүгінде төгу керек қара терді. Сауда болса тұшымды сөз айтайын, ескеріп ерманып тай шал әкемді. Ағайын қиқу салып қолдаңыздар, жарқыраған жәкең мен қай екенді. Кім осы айтайын деп айтады екен, батырды өлтіретін ғой шіркін. Бәрекелді әр айдым, әр әр айдым, әр айдым, әр айдым. Кетпесек ағайынның алдарынан, ақын дешкім айырмас арманынан. Жәзирадай жеңешем шыға келді ау, соқырлау жеребенің таңдауынан. Жанболаттың ұруы жаңғылыш деп естіп едім ауылдың шалдарынан. Аманбысың ағамның келіншегі, басқадам ұстамаған қолдарынан. Қайны жеңге әзілі жарасымды, не десем де жоғалмас мән мағынам. Жеңгеме қарап тұрсам аумайды екен, жемісім ол бақшаның талдарынан. Екі алма ұрлап шыққым келгені мен, қарауылы қарап тұр жан жағынан. Жемісіңді үзіп ап жемесем де, сығалап көрейінші ой шіркін. Шарбағыңнан әр айдым, әр әр айдым, әр айдым, әр айдым. Туыстан ит алуға болмаса да,
шығар қайным Марида, шығым Марида. Ақындарыма қоу, адал екен оу, айтысқан әнші қызбен жаман екен, әдемі даусынан соң жеңешемнің ештеңе айтқын келмей қалады екен оу. Атаммен ойнауға да ақоу, күштедім ғой оу, жасымнан әзілдесу істелім ғой, эфирден көріп жүрген эстраданың жұлдызы қасымда отыр түске кірмей. Сұлуға кім қызықпас демейді ме, жемістің ақ жеңешем піскеніндей. Жүгірмегің жүгірсін артыңыздан, арақ ішкен адамдай күшке мінбей, жарқырап көрінесің көз ұшынан, жан болат ағамыздың тістеріндей. Жан болат менің ағам көбін арман, сондықтан сұлу жеңгем теңі болған, енесі де бақытты жеңешемнің, жалғанда жазирадай келін алған. Қайнардай қайныңызда қуанышты қутыңдап қасыңызға келіп алған. Хиттесеңіз берейін келес әнді, сынымды айтсам сіздерген беру арман. Бірақ бір сізге менің айтарым бар, біздің қазақ ырымның кені болған. Ырымға ит алса да, хит алса да, туысқан бірдеңгесін беріп алған. Қайнарды ұрған емес бір ағасы, ұруға болса дағы правасы. Бірдеңе берсең болды дегеніме, дүние қоңызба деп сынамасы. Мен сізден ақша сұрап отқаным жоқ, менің санам саналар мұнарасы. Өзімнің сыбағамды берсең болды, бұйымтайым тек сенен сұрар осы. Бір аяғың ағамдыкі болған менен, бір аяғың қайныңның сыбағасы. Қайда үйіңе қай
қайдасың ғой айтыстан соң? Жас келінге қарайтын бетің қайда? Әзіліңді тоқтатып сәл уақыт қай, алдағы сынақтардан өтуді ойла. Қазақ деген халықтың болашағын кешегі кемеңгерлер секілді ойла. Жеңешеңнің аяғына жету демес, айтыстың аяғына жетуді ойла, қаридашым қайныма. Өтеді айлар жылдар, ақ-оу, күнімізде, оу, жасыңда еңбек етіп білімізде, осы жерден айтысты тоқтатпасақ, уақыттың белгілі ғой сыры бізге. Алда талай біз әлі айтысамыз, қадірлеп өзімізді тірімізде. Сөз соңында айтарым ал қазағым, сөнбесін көгімізде күнімізде. Қазақты ешбір дұшпан жең алмайды, берік болсақ дініміз тілімізге. Шетелде көріп қалған қос қазақтай, қамқор болсақ біріміз бірімізге. Уга га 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 га